Уӕ изӕртӕ хорз, мӕ чысыл хуртӕ. Хорз изӕртӕ ӕфсӕст ут. Уӕ изӕртӕ хорз, мӕ хӕлӕрттӕ. Мӕ чысыл ӕмбӕлттӕ. Нӕ иннӕ ӕмбӕлттӕн куы рдзуриккам, цытӕ сцӕттӕ кодтам, ӕви ӕмӕ цӕмӕ. Уыцы рӕсугъд хъӕлдзӕг адӕмы сарӕзтам ӕмӕ сӕ цӕмӕ сарӕзтам, уый ма рдзурут. Ныртӕккӕ фӕззӕг у мӕ дунейы халсар фӕхастам хӕдзармӕ. Мӕ цын фырцинӕй цӕстытӕ басыгътон. Ӕрмӕст цӕстытӕ мӕ былтыл куы рлӕууыдаиккой, фӕрдгуыты онг алцӕмӕй дӕр ӕххӕст сты. Ӕмӕ сӕ витаминтӕ цас ис? Уӕдӕ, уӕдӕ! Гиномӕ ма хъусгӕ кӕн, гиномӕ. Витаминтӕ кой нӕн чи кӕны, уымӕ. О, мӕ ӕз еныр алцыдӕр хӕрын. Райдыдта хӕрын алцыдӕр Ирӕ. Нӕхи кино ӕфтауы. Зоны йӕ витамин пайда кӕд цы хӕринӕгтӕй, уыдонмӕ сӕ хӕры. Уӕдӕ. Мӕ хӕлӕрттӕй хорз у, кӕй ӕрбахастам. Нӕ разы халсартӕ кӕй хӕуи кӕй ӕрбахастам, цӕмӕй сыл ӕрдзурӕм, фӕлӕ сӕ цӕмӕ сыл ӕрдзурӕм, хӕуи дӕр зӕгъӕм. Ома сӕ ӕрымысӕм, цытӕ хуыйнынц, уый. Ерын бирӕ сывӕллӕттӕ зӕгъынц, о, уыдон махмӕ хӕдзары ӕрвылбонон хӕринӕгтӕ сты, ома сӕ ӕрвылбон пайда кӕнӕм, ӕмӕ сӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, зонгӕ дӕр кӕнынц, цытӕ сты, хӕуи. Фӕлӕ та сыл ӕрдзурӕм мах дӕр. О! Дзыгӕй загъдау, махӕн нӕхи цӕхӕрадон сты ӕмӕ сыл уӕлдай цины тыххӕй кӕнӕм. Уӕдӕ? Ӕмӕ сыл ӕрдзурӕм. Фыццаг уал райдыдтам ацы рӕсугъд халсарӕй цы у цыма дзыгӕ? Цы у цыма, Гино? Цы у цыма, ма цы хуынди? Хъӕды. Ӕрхъуыды кодтон хъӕдындз. Хъӕдындз. Раст Гино. Гино хъӕдындз нӕ уарзы мӕ барӕй дӕрдтыл уымӕн райдыдта дзурын, цыма йын ахъуыды кодта хӕвийау. Фӕлӕ Гино хъӕдындз афтӕ пайда у, афтӕ пайда ӕмӕ цы халсартӕ ӕрбахастам уыдонӕй гӕнӕн афтӕ зӕгъӕм, хомӕй хӕргӕ нӕ вӕййынц, ома фыхӕй адджындӕр сты, хӕрзаддӕр сты, фӕлӕ иууылдӕр пайда сты хомӕй. Картофы онг хомӕй пайда кӕнгӕ, ома витаминтӕ дзы бирӕ вӕййы. О, фӕлӕ йӕ ӕз уӕддӕр цъӕхӕй уарзын. Стӕй ма дзидзаимӕ куы вӕййы, уӕд бынтон хорз. Уӕдӕ фыдызгъӕлимӕ бынтон хорз. Хъӕдындз тынг фидауы фыдызгъӕлимӕ. Йӕ фарсмӕ бамбӕхста Гино, кӕй дзы бамбӕхстам Гино рдзурӕм-ма? Уый та у пъамидор. Уый та у пъамидор. Ӕмӕ уый дӕр зади нӕхи цӕхӕрадоны. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ уый дӕр у тынг пайда хӕссӕг. Ома дзы бирӕ витаминтӕй пъамидоры Ой, дӕр. ой, куыд тынг ӕй уарзы. Ӕмӕ пъамидоры фарсмӕ цы и, уый та? Нӕ, нӕ, ӕз ӕй нӕ уарзын. Дард дзы лидзын ӕз. Дзыгӕрдзур ма нын ӕй. Цӕмӕн дзы лидзыс дард? Цӕвзӕйӕ цас витаминтӕ Кинойӕ хатгӕ дӕр нӕ кӕны. Алӕ, ахӕрӕнтӕ дзы нӕ вӕййы. Мӕнӕ цӕвзӕфтӕ нӕ вӕййы кино. Кино кӕсы цӕвзӕ нӕ судзы, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ дзыгыннӕ куыд ӕрдзырдта, тынг пайда у витаминӕй дзаг у. Уӕдӕ цы? Мама ванийы иу цыдӕр зӕгъдзынӕн. Дада дзы цы аразы, зонут? Цы? Цытӕ дзы аразы? Ныллӕгтӕ йӕ кӕны ӕмӕ йӕ цӕимӕдӕр схӕццӕ кӕны, ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ, мӕнӕ спъирт. Ӕцӕг. О, ӕмӕ дзы хос аразы, хос. Кӕсыс, йӕ пайдатӕ йын дӕхӕдӕг хуыздӕр зоныс. Федтай. Ӕвӕццӕгӕн стӕгнизӕн. О, о, йӕ къӕхтӕ дзы байсӕрды. Мӕ дада дӕр дзы саразы, о. Мӕ дохтыртӕ та нын цыдӕр нахуыр хостӕ амонынц. Ацыдыстӕм дарддӕр. Цы у? Нуры. Уый та у нуры. Куыдӕй зонӕм, цӕвзы дӕр судзаг у, нуры дӕр судзаг у, уымӕ нӕ гӕсгӕ у тынг пайдауӕй дӕр. Ома гыццыл уазал у йӕ, ома фӕззӕгырдӕм фӕкъул ис, уӕд хъӕдындз ӕмӕ нуры бирӕ хӕрӕм ӕмӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ фӕрынчырыдзыстӕм. Хӕдзары сӕ куы рывӕрӕм, афтӕ тӕбӕгъы уӕддӕр пайда хӕссынц, ома уӕддӕр вирус амарынц. Кинонурӕй фарсмӕ нын чи уый та чи у? Уый та у картоф. Ой, та нын у картоф. Ӕз ӕй тынг уарзын. Ӕз дӕр Ӕмӕ уый дӕр ӕцӕгӕйдӕр тынг пайда у. Картоф у тынг пайда. Ӕмӕ ӕцӕгӕн ахӕм сывӕллон нӕй, кӕцы сывӕллон нӕ уарзы картоф. Удачи! Алыхуызонӕй дӕр. Алыхуызонӕй дӕр. Уӕлдайдӕр та пецы фыхӕй. Цыхтимӕ, цыхтимӕ. О, мӕ царвимӕ, царвимӕ. Уыдон тынг пайда сты, фӕлӕ йӕ куыд амонынц, афтӕмӕй картоф кӕронмӕ куы нӕ сфыцы, уӕд ноджы пайдадӕр вӕййы. Ӕцӕг. Ацыдыстӕм дарддӕр. Цыгы дӕ фарсмӕ цыдӕр худӕг лӕг ис. О, уый та цӕхӕра у, цӕхӕра. Уый та у цӕхӕра. Мӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй цӕхӕра цы у йе? О, тынг пайда у туджы гъӕдӕн. Ӕцӕгпӕтӕн дӕр хорз. Тынг пайдахӕссӕг халсар. Дарддӕр нӕ ис нӕ фарсмӕ. Цӕхӕрайы фарсмӕ джитъри. Куыд ӕй зонӕм, джитъри дӕр тынг пайда вӕййынц, афтӕ нӕ уа? Фӕлӕ нӕ джитъри дӕр афтӕ лӕуд кӕны, ӕмӕ ӕмвналгӕ дӕр нӕ кӕны. Раст хъарагъулы хуызӕн у. Уӕдӕ, уӕдӕ, нӕ халсартӕ нын хъахъхъӕны. Хъахъхъӕны сӕ. Ӕмӕ джитърийы фарсмӕ та ис Рӕсугъд уӕрӕдзе. Рӕсугъд уӕрӕдзе. Заманай рӕсугъд у. Цӕгӕйдӕр, цӕгӕйдзӕгӕ, заманай рӕсугъд у йӕ фӕрдгуытимӕ. Ӕмӕ йӕ чи сарӕзта, зонут, сывӕллӕттӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр базыдтой. Ой, ой. Халӕма цай. Уӕдӕ куыд зонӕм, хӕлӕрттӕ ӕфтауӕры дӕр у тынг пайдахӕссӕг. О, Тынг. витаминӕй йедзаг. Йе мах ӕрдзырдтам халсартӕй нӕ цӕхӕрадоны цыдӕйттӕг зад уыдон ӕрбахастам ӕмӕ уыдон куы ӕркодтам. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ сымах дӕр афтӕ макуы зӕгъут, ӕмӕ ацы халсартӕ нӕ разы чи уыдон нӕ уарзӕм. Бирӕ сывӕллон адӕй дӕр нӕ фена хӕринагмӕ зӕгъы, иу кӕнӕ иннӕ халсарӕй нӕ уарзын. Нӕ уарзын ныхасмӕ гӕсгӕ рӕсугъддӕр нӕу куы пайда кӕнӕм, фӕлӕ пайда цыдӕйттӕг уый уымӕл та нӕ фидауы зӕгъын нӕ уарзын. Уӕлдайдӕр та ныртӕккӕ фӕззӕг у. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ нӕ алцы витамин дӕр хъӕуы ӕмӕ сӕ Хъӕуы кӕнын сӕ хъӕуы хӕрын. хӕрын. Раст у. Дзыгы кинойы сахуыр кодта халсар хӕрынмӕ сывӕллӕттӕ сымах дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ Сӕрӕй уый дӕр афтӕ дзырдта, нӕ уарзын, нӕ уарзын. Ныр сӕ афтӕ дзӕбӕх мырт-мырт кӕны. Ныр нӕ мультикмӕ дӕр куы бакӕсиккам. О, кӕсӕм уӕдӕ. Здорово! Веселая победа! Привет, малыш! Смотри, какую игру мы придумали с грузовиком! Мне надо так стукнуть по мячику, чтобы он вверх по горке докатился до грузовика. Сейчас я это сделаю! Смотрите! Хо! Биби, получилось! Это был отличный удар, синий трактор. Ну, а теперь ты лови мячик. Второй удар. Нужно хорошенько разогнаться. Не получилось. Недолет. Ну вот, не получилось. Сейчас еще раз попробую. Да! Ха! Молодец! И ты тоже молодец, грузовик! Кидай мячик! Привет, синий трактор! Привет, грузовик! Здравствуй, поливалка! Привет, поливалка! Смотри, во что мы играем! Да! Классная игра! Я тоже так хочу! Но втроем тут никак не поиграешь. Ты сама видишь. Ничего я не вижу! Я хочу, хочу! Я думаю, что можно придумать, как играть в такую игру втроем. Правда же? И никому не будет обидно. А давайте мы будем бить по мячу по очереди. И на горке стоять по очереди. Спасибо, синий трактор. Ты настоящий друг. И я настоящий друг. Я тоже это хотел предложить. И тебе спасибо, грузовик. Сейчас уже моя очередь. Да, твоя. Но послушайте правила игры. Мы все, я, ты, поливалка, и ты, грузовик, будем бить по мячику по 5 раз. И кто добьет мячик до вершины больше всех раз, тот и победил. Хорошо? Очень хорошо, но ведь сейчас все равно моя очередь. Ныр та ам сынтӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсы сывӕллӕттӕм ӕмӕ фынӕй. Хӕрзизӕртӕ раут! Хорз фынтӕ уӕ хай, чызджытӕ мӕ лӕппутӕ! Бафынӕй кӕн, ацыдзы кӕн, о нанайы хур. Бахъомыл у Фыдыбӕстӕн, о мӕ буц хъӕбул. Бахъомыл у Фыдыбӕстӕн, о мӕ буц хъӕбул. Узыдын сабыр дӕ авдӕн, уӕлӕ урс уӕрыкк. Ӕмӕ ды та фынӕй акӕн, о мӕ удвӕрдыг.